Nini Debbarma bosong, ani bihik bo Debbarma. Debbarma bosong, nwng hai musuk ya, nwng hai giyan kwrwi ya. Nwng o bosongo bahai khe achai kha ang bo se uanao. Nwng bo school pori phai. He? Uanakha bwle nono ba. Ang ani channel o nwng hai musukni bagwi news swnam ya, reply bo riya. Market o ja chole mani, je o khaimani abo se rwo, ani page o se ang rwo nini reply no. Karon nwng level ya Tripura News 8 o kanani nwng level kwrwi. Nwng David Murasing aro rang manthai kok manliya na. Bini dalali khaimani. Bujikha de? Chamchagiri khaimani. Nono da ang sir ringkha na? Nwng hai borokno ang sir ringnai. Buphuru sir ringjakha ba nwng bai? Belai uanamasingcha kok bwle nwng ba. Ha? Nwng phai naiphaigra di swkang. Phaiwi naiphaigra di. Nwng ani nogo phai di. Ekdom most welcome khaio. Gari bhara kwrwikha ang. Nono Fortuner reserve khai rohoro nwng. Bujikha de? Nwng Tripura rajyoni jasa politician tongnai, ani oro interview ri thajak rok naidi, nini la office no kwrwi. Office naitugwi mangla nwng kok kotor kotor sao jaga o. Tiprasa YouTuber no nwng kudio. Nwng tani tini YouTuber hinwi kudijak ba ang bai. Ate kaisa khe nwng bar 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 ani mwng sao, ang tamo nini guru da? Ha? Ang nini Probhu da? Phungai kheno nwng ano bihanni ani mung sajai kudi kudi tongnai. Are bhai, nini channel ni mistake wngkha, nini channel contribution, contribute wngkha, omo viral wngkha. Nwng chini Tipra dophano Bangladeshi hinkha. Nwng kok pai thangkha mung. Clear khe sai ri thangkhe, "Acha, thik ase, amo tei, amo tei wngkha, amo no ang abo khaikha." Nwng prothom tamo sakha nwng AI hinwi sakha. Bini pore khe tamoni sakha nwng? Ang abo sano, "Are nwng map sankha, map san, bomo hai te map san ba, dom kisi rwble nwng ba?" Nono tamo khaimani hai ta na? Nwng hai giyan kwrwi o duniya kwrwi. Tini ma sakha hai si. Ar nwng uansugo, nwng hai giyan kwrwi ni bagwi chwng Debbarma, Tripura, Riyang hai hinwi walai tongnai. Nwng murkho se bwle. Nono ba ang kisa bokhorok kelu gwnang hinwi tongma se. O waiter ni nwng phaiwi channel khulok kha ba. Tale kisa giyan phaisina hinwi tongmani se ang le nono. Nwng bo 5 puisa ni giyan se kwrwi. 1 puisa ni giyan tong nwng, 1 puisa ni. Giyan tong kha hwnkhe nwng jibono omai khe sagla khamu. Kaham kwrwng khe nwng Biharo mai mui songwi charwgwi rang aji phaidi. Election ni bagwi mai mui songna bagwi ringjak kha ba thangka kaham kok. Ang bo sai mano. Nwng David Murasing ni oro rang manthai kok manliya na? Bini dalali khaimani. Bujikha de? Chamchagiri khaimani. Nono kunu jawab riya nai tong kha. Bujikha de? Nwng giyan kwrwi se. Yongla serkaya. Nini thani se nukjago abo. Nwng hai borokni bagwino Tiprasa rok yongla serkaya hinjago. Bujikha mwnai? Kubutwi phaisidi kubutwi. Phaiya khe Horlicks phano chasidi Horlicks. Rang kwrwi khe ang pai rohorano jibini baki phano ani thani rang kwrwi tabuk. Phaidi, ang nono baki phano nai rohornai, Horlicks chagra di kisa brand rok phaigra thung. Misik dud chadi, misik dud. Sikhe de, giyan kisa phaigra thung. Nwng phatar phatar waiter khai tongwi. O nwng boro SPO, SP chakri khai phu. Bo Delhi police o chakri khaisa nw. Ajira kok sai tong oro. Alto falto. Nakar sandik. Gada kuthakat. Nono ang Jacob babu hwnwi se ringo. Ador khaiwi. O kok pogwi thango hai de nw. Mwnai. Phaidi. Nwng jiji aswk okra wngjakna muchuk kha hwnkhe phaidi. O phano ID card phano, identity card phano nailai hwno. Borokni nwng aswk okra wngjakna muchuk kha ba Tripura dopha jotoni se okra phu nwng. Nwng ba khwnao Maharaj ni sase okra hinwi sanai bwle. Maharaj ni sase nwng sak nangya. He? Dophani okra, oborok se nwng sak nangya. Thik ase, aswk kok sana thangya, nwng jodi nini apologies tongkha hwnkhe, nwng clearly phaidi mwnai, phaiwi nwng sadi, nwng nini apologies wngkha hinwi sadi, but nwng Nwng tei waisa jodi saka hwnkhe je, "O Tripura News Rajesh Tripura, he wansa dalal CPM," hinwi. Nwng nukha ba ano waisa se CPM flag rwmani. Media person kunu party ni wngya. Tripura News 8 nini mobile thaisa bai choliya. Thika? Nwng phai nai phaidi. Bisas khai khe Facebook live khai phaidi. Omoni kaisa ethic tongo. Mass communication holder yang khe chini oro ma hapya, nwng saimaya ko mwnai. Aphu, gyan phaisidi. Nwng o kungtwi kakya hai khe rok kok ta sadi. Nono naio bui. Bujikha da? Nono naio bui. I nwng sao, Tiprasani bai kok sao, kha sajago. Are nini kok no Tiprasa rok simi bujio. Tiprasa rok simi naio. Chwng kok samani khai kubuni dopha rok pha naio. Thika? Chwng kok samani nwng news khaimani bwsa affection wng, chwng news khaimani bwsa affection naidi. Nini kok samani nwng thik ase, nini bo contribution tongo. Na hingya. But nwng je, he, nwng kaisa politician ni oro rang manani asaui nwng kaisa TV channel no opoman khaika. Kaisa media house no opoman khaika, chengnai sao ba nwng? Salnai sao ba nwng? Dopha bai dopha nanglainai sao ba nwng? Tini e Tripura, je Tripura Debbarma Reang wngwi tonglaimani, Jamatia wngwi tonglaimani ekmatro credit goes to Jacob Debbarma. Nwng se obo. Chwng jibon saya kho. Chwng Tiprasani sakho, Tiprasani sanai, thwina swkang phano Tiprasani sanai. Very clear hai se. Nwng kok sama se naidi. Kwchang se kwrwi nini. Bai kele nini kok bui khwna nai ba. Ei, hai, sui, hai, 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 mane hari juddho khetro o kok sama hai kisa sao nwng. Nini thani o je khakchangma si maya bui. Bahai kele nono hamjak sinai bui sagadi. Bokoro tobo sidi kisa. Tabokle ang nono kaisa suggest khainai. Nugwi mankha da norok o mangpili no? Chini Tripura dophani sijak nukjak rwng kwrwng rok se mwtwi hai khe kok banglai tonglaio hwnkhe norok khe tamo sana uchung kisa comment khe sadi. Tai chini Tripura dophani media rok wngkha chini Tripura ni Tiprasa rokni hamkrai no phunuknai, Tiprasa rokni hamkrai ni aina no phunuknai. Borokni bisingo se mwtwi hai khe kok banglai tonglai khe khe tei tamo se sachanani. Nokni uansukmung le bahai borok mwtwi hai khe media rokni bisingo kok banglaima rokno nukha khe kisa norok comment khe sadi. Nini bagwi Debbarma community rok belai high level community, bujikha de? Je borok rokno chwng nugwi swrwngnai o platform o samung phwrwngnai nwng oborok se opoman khaio. Nini thani mane mainno goinno hwnwi borok si kwrwi. Tamo bokhrogo keluk kwrwi jana nwng ha de cha ha, ha. He? Ha de cha na nwng mairokno songwi mai cha. Giyan phaisidi. Tei waisa video swnamnani jora ta rwdi buino. Maap sansidi. Twrwk khaiwi, thanda khaiwi, koimung kaham khe borok jotono gosiu. Nono tabo nakarna gosiu ang.